Jumpa lagi dengan saya, Tangan Berkah. Kali ini, Tangan Berkah akan memberikan satu tips kepada ayah bunda semuanya, yaitu membuat obat batuk dari jeruk nipis dan juga kecap. Di sini sudah saya siapkan 2 sendok makan kecap dan juga jeruk nipis. Jeruk nipisnya kita pilih yang benar-benar sudah matang. Kita ambil 2 buah jeruk nipis. Kemudian jeruk nipisnya kita potong karena akan kita ambil airnya untuk kita campurkan ke dalam 2 sendok makan kecap. Setelah jeruknya dipotong, kemudian kita peras. Setelah itu kita saring agar biji jeruk nipis tidak ikut saat kita campurkan dengan kecap. Setelah itu kita ambil 4 sendok air jeruk nipis yang telah kita peras tadi dan kita campurkan ke dalam 2 sendok makan kecap. Kemudian kita aduk rata supaya kecap dan air jeruk nipis dapat larut dan menyatu sehingga dapat berkhasiat untuk mengobati batuk dan juga rasa gatal pada tenggorokan. Selain itu, dengan kita mengkonsumsi air jeruk nipis dan kecap akan melegakan rasa sesak di dada disebabkan dahak dan cairan lendir yang selama ini menggumpal di tenggorokan. Minum obat batuk yang terbuat dari air jeruk nipis dan juga kecap ini cukup 1 sendok sekali minum. Kemudian setelah kita minum obat batuk yang terbuat dari air jeruk nipis dan juga kecap ini, usahakan setelah meminumnya jangan terus minum air. Usahakan setelah beberapa menit baru kita minum air. Itulah satu tips dari Tangan Berkah untuk hari ini. Semoga bermanfaat ya, ayah bunda semuanya.